öğrencilerden geldiğini tahmin ettiğimiz bir soruyla karşı karşıyayız. Machiavelli'yle alakalı bir soru geldi. Prens kitabıyla alakalı soru geldi. Geçmişte olup da hala günümüze bu kadar etki eden insanlardan bir tanesi. Biraz anlatır mısın bize abi? Tabii ki. Etki etmesini insanlar genelde böyle meşhur bir şeye bağlıyorlar. Machiavellist düşünce, amaca giden her yol mübahtır vesaire. Aslında bu çok yüzeysel bir şey ve Machiavelli'nin bugünü bu kadar etkilemesinin bununla çok az ilgisi var. Yani söylediği şeylerin çok temel olmasından ve hem insan doğasına dair hem de yöneten ve yönetilenin ilişkisini nasıl kurmasına dair söylediği şeyler günümüzde de olduğu için, yani insan doğası bugün de tartışılıyor. Yönetim yine bugün de tartışılıyor. Yani hem yönetenin yönetilene karşı hem yönetilenin yönetenden beklediği anlamındaki ilişki biçimleri bugün de sürdüğü için bir kere felsefi olarak hala referans gösterilen, hala bakılan birisi. Birincisi o. İkincisi siyaset anlamında önemli bir şey var. Yani hem siyaset bilimi anlamında hem uluslararası ilişkiler anlamında. Çünkü birazdan bahsedeceğim, kendi yaşadığı dönemle her aslında düşünür, anlamlıdır. Onu anlamak için önce bir dönemine bakmak lazım ama döneminin ötesinde bir şey yapıyor ve bizim bugün modern devlet dediğimiz devlet tipini aslında o dönemde ilk düşünen kişilerden biri ve kendi bulunduğu dönemdeki devlet anlayışından bizim bugün gayet normal, gayet sıradan gibi düşündüğümüz ama aslında inşa edilmiş bir şey olan bugünkü devletleri ilk inşa edenlerden olduğu için bizim başlangıç isimlerimizden biri olduğu için önemli. Uluslararası ilişkilerde de realist okulu anlamak için, bugünkü bir ekolü anlamak için temel referans öğelerinden, isimlerinden birisi. Daha ne yapsın zaten, yani felsefeye temel oluşturuyor bir yaklaşıma. Siyaset bilimini oluşturuyor, uluslararası ilişkileri oluşturuyor. Tabii haliyle bugünü etkileyen önemli bir isim. Şimdi o zaman bir Machiavelli nereden, yani nasıl bir ortamda çıktı? Bundan bahsetmemiz lazım ki Machiavelli anlayalım. Machiavelli'nin bulunduğu ortam, yani o zamanın İtalya'sı, bugünle ilgisi yok. İtalyan ulus birliği, o Machiavelli'nin de çok istediği ulus birliği Machiavelli'den yüzyıllar sonra oluşacak. O dönemde İtalya parçalı bir yer. 5 tane büyük parça, onun da altında daha küçük yönetim birimleri de var. Bir kere böyle siyasi olarak bölünmüş durumda. Bir de onun ötesinde orada çok güçlü bir papalık var. Yani İtalya'ya değil, sadece Batı Avrupa'ya da çok ciddi tahakküm sağlayan bir papalıktan bahsediyoruz. Ve bu aslında şöyle bir durum yaratıyor. Biz bugünün devletlerinde egemenlik diye bir kavram üzerinden her şeyi anlamlandırıyoruz. Çünkü bugün devlet dediğiniz nedir? Bir sınırı vardır bir kere ve o sınırların içerisinde bir hukuk sistemi kurmuştur. Yani o sınırların içerisinde yaşayan bir halk, ama sadece halkın üzerinde değil, o sınırların içerisindeki her şeye hakim olan bir devlet tipi vardır. Yani bunu genelde sanki sadece insanlar ve o insanları yönetmeyi sağlayan hukuk sistemi gibi düşünürüz ama hayır, egemenlik o dağın taşın altındaki petrolden tutun üstündeki ağaca kadar bunun ne olacağını karar verme yetkisinin tek bir merkezde toplandığı bir devlet tipinden biz bugün bahsediyoruz. Biz buna bugün egemen devlet diyoruz ama bu Machiavelli'nin yaşadığı dönemde böyle değildi. Egemenliğin bir kere bir ilkesi vardır, bir de kullanımı vardır. Yani şeyleriyle söyleyeyim, auctorias, öğrenciler için söylüyorum, ve potestas. İlkesi ve kullanımı. Şimdi bu o dönemin Batı Avrupa'sında dağılmış durumda. İlkeyi bir kere papalık belirliyor. Yani bizde bugün ilkeyi kim belirler? O hukuki normları biz belirleriz. Birkaç aşama vardır. İşte önce tek bir kralda toplanır. Sonra o kral da devrilir ve halk bunu eline alır. Ama sonuçta bugüne bakacak olursak biz bizi yönetecek olan ilkeleri anayasadan tutun yasalara kadar biz belirleriz. Temsilcilerimiz vesaire bugünün sistemini hepimizin bildiğini düşünüyorum. Ama sonuçta biz bununla aslında ne yapıyoruz? Bir şeyi yaparken nasıl olması gerektiği ve neye göre olması gerektiğini bizler belirliyoruz. Yani egemenliğin ilkesini biz elimize almış durumdayız. O gün kimde? Papalıkta. Diyor ki şu şöyle olur, bu böyle olur diyen bir güç var. Birincisi bu. Papalık bundan ibaret değil bu arada. Geleceğim. İkincisi, egemenliğin kullanımı ile ilgili de ciddi bir rekabet var. Avrupa'nın bir kısmında feodal lordlar aracılığıyla kullanılıyor. Kral en büyük feodal lord. O altındakilerle kullanıyor. Onlar onun altındaki. Yani devlet içinde devlet, devlet içinde devlet gibi düşünün. Herkes aslında bir koalisyon gibi. Bir altındakinden aldığı güçle aslında kendi alanındaki egemenliği sağlıyor. Böylece egemenlik de dağılmış durumda o dönemde. Ve İtalya açısından bakacak olursak evet cumhuriyetler var. Özellikle Burjuva cumhuriyetleri, işte Machiavelli Floransa'sının olduğu gibi, ama buna hak iddia eden dışarıdan gruplar da olabiliyor. Ve papalık
kendisiyle işbirliği içindeyse bu gruplara olur bile verebiliyor. Zaten göreceğiz. Machiavelli de bundan işte çok rahatsız. Çünkü kendi yaşadığı dönemde 2 kere papalığın inisiyatifiyle, papalığın bir ordusu yok. Küçük bir İsviçreli birlik var evet ama kendisinin büyük bir ordusu yok. Kendisiyle işbirliği yapan krallar aracılığıyla oradaki egemenliği vaat ederek, ben onun meşruiyetini vereceğim diyerek şeyleri yönlendirebiliyor. Mesela Machiavelli'nin yaşadığı Floransa'ya bir Fransız krallığı geliyor, kontrolü altına alıyor. Daha sonra İspanyollar saldırıyor vesaire. Bu aslında papalık bahsettiğim şey. Yani egemenlik bizim bugün bildiğimiz şekilde değil ve Machiavelli bunu görüyor. Diyor ki yani bu iş diyor bu kadar dağınık olursa diyor biz burada yaşayanlar olarak asla kendi düzenimizi kuramayacağız diyor. Bu bizim bugün bildiğimiz modern egemen devletin ilk fikri ve sadece egemenliğin kullanımı olarak değil, ilkesi olarak da bunu gayet laik bir yerden değerlendiriyor. Onu ayrıca anlatacağım için şimdi girmeyeceğim. Herhangi bir yere referans vermeden, herhangi bir ahlak kodundan bağımsız toplumun yaşaması için gerekli olan nedir sorusunu sorarak bunu veriyor. Ve artı sadece norm olarak değil, kullanım olarak da bunu diyor. Örneğin şuna da çok karşı Machiavelli o dönemde. O dönemin devletleri daha kendi yaşadığı devletlerden bahsediyorum. Burjuva devleti olduğu için kapitalist ekonomiden para sağlayan ve bu parayı kendi doğrudan ordusu olmadığı için, yeterli olmadığı için paralı ordular kullanan bir devlet tipinden bahsediyoruz. Machiavelli mesela bunu da eleştiriyor. Diyor ki yani paralı ordulara güvenilmez. Biz kendi ordumuzu kurmalıyız. Kendi yurttaşlarımızdan oluşan falan. Bunlar bizim için bugün gayet normal. Her ülkenin ordusu var vesaire. Egemenliğini kendisi halkından alıyor vesaire vesaire. Ama o gün için bunlar devrim niteliğinde düşünceler. Dolayısıyla Machiavelli işte dediğim gibi siyaset bilimine etki olarak bir kere bu modern devleti ilk tasarlayan, bunların hepsinin bir sınırları belli bir İtalya'da birleşmesi gerektiğini, yani İtalyan birliğini savunan, bunun da hiçbir referans kaynağına ihtiyaç duymadan oradaki insanların ihtiyaçları için zaten var olduğunu söyleyen, böylece papalığın norm belirleme gücünden de kotarıp toplumun kendi normlarını kendi belirlediği aslında bir tür yapıyı öneren, ama burada cumhuriyeti tam kastetmiyorum, o monarşiyi öneriyor ama sonuçta yine de yönetenle yönetilen açısından yönetilenlerin gereksinimi olarak hiçbir başka ahlaki şeye ihtiyaç duymadan bunu önerdiği için modern çağın kurucularından oluyor. Şimdi bu işin tarihsel temeli. Bunu da felsefeye giden yanında şu. İnsanı şöyle tanımlıyor Machiavelli. Diyor ki insanoğlu diyor sonsuz istekleri olan bir varlıktır diyor. Ve her biri böyle olduğu için ve dünyada sonsuz isteklerin karşılanabileceği bir yer olmadığı için diyor. Herkesin sonsuz isteklere sahip olduğu bir yerde diyor ister istemez insanların çıkarları birbiriyle çatışır diyor. Ve bu da insanları zaten kötücül bir varlığa dönüştürür diyor. Yani insanoğlunu bir kere kötü olarak tanımlıyor. Bunu bir kere altını çizelim. Ya kötüden kastım da ama şu. Bu da çok yanlış yorumlanıyor. Ya insan doğuştan kötüdür ve böyle daha kilisenin tanımladığı gibi bir kötü değil bu. İnsanoğlunun sürekli ihtiyaçlarını ve isteklerini gidermek için diğerlerinin pahasına bunu elde etmek isteyecek bir varlık olacağını değerlendiriyor. Örneğin daha sonra aydınlanmacılarda bu daha böyle değildir. İnsanoğlu gerektiğinde ortak kural koyup paylaşabilir der onlar mesela. İnsanoğlu iyiliği de bulabilecek yapıya sahiptir ve bunu birlikte inşa edebiliriz der. Ama Machiavelli'de bu böyle değildir. İnsanların hepsi o isteklerini gidermek istediği için bunu der, diğerine rağmen yapmak için elinden geleni yapar der. Kuralda ancak zorlamak ve sınırlamak için işe yarar der. O yüzden de zaten daha liberal gelenekle realist geleneğin farkları ortaya çıkmaya başlar. Realistler der ki realitede bu vardır. Hiç böyle idealist konuşmayın. Hani insanoğlu işbirliğine yatkındır. Birlikte davranırsa normlarla ortak iyiyi bulabilir vesaire. Böyle bir şey yok. İnsanoğlu çıkarcıdır. Kendisi için en iyi olanı arar ve diğerlerinde bunu engel olarak gördüğü için işbirliği yapsa bile bu kısa sürelidir düşüncesi. Şimdi bu mesela sadece burayı bile alsak bu direkt realist geleneğin uluslararası ilişkilerde temellerinden biridir. Çok böyle felsefi tartışmaya da gerek yok. Liberaller mesela der ki uluslararası örgütler devletlerin bir arada yaşamasını, ortak kurallar koymasını sağlayan önemli bir yapıdır. Ve devletler değişse bile bu devam eder der. Realistler mesela der ki hayır bu kısa sürelidir. Devletlerin çıkarı uyuştuğu sürece bu araçları kullanırlar. Çıkarlar bozulduğu zaman bu örgütler ortadan kalkar, yenileri kurulur falan derler. Yani çok eskiye dair felsefi bir tartışmaymış gibi görünüyor ama hayır bugün günümüzün uluslararası örgütleri de bu açıdan tartışılıyor. Ya da norm açısından yine uluslararası ilişkiler üzerinden gideyim. Geçmişte papalığın koyduğu kurallarla bunu hayır koymayalım böyle bir kural olamaz anlayışıyla bugün de şöyle bir tartışma vardır.
İnsan hakları mesela bütün devletleri kapsayan bir temel norm oldu mu? Ona göre mi davranmalıyız hepimiz diye sorulduğu zaman liberaller, idealistler der ki evet bu bir normdur ve herkes buna göre davranmalıdır. Realistler der ki mesela hayır, böyle bir norm olsa bile devletler bunu kendi içlerinde ancak uygulayabilir. Bunu genel bir norm olarak dayatıp devletlere ne yapacağını söylemeye başladığınız anda o sırada uluslararası sistem hakim güç kimse aslında insan hakları denilen şeyi kendisi için kullanıyordur der realistler. Yani bunu herhangi bir ahlaki koda bağladığınız zaman der, o ahlaki kodu belirleyen devlet, aktör neyse o aslında bütün politikayı yönlendirir. O yüzden der, politika der, Machiavelli söylüyor bunu, ahlaktan bağımsız olmalıdır. Bakın ahlak dışı değil bu arada, altını çiziyorum. Ahlaktan bağımsız, yani ahlaki kodlarla politikayı ele alamaz bir yönetici der. Ve işte papalıktan o dönem çıkartmış olur ama bugüne yansıması bugünkü bildiğimiz siyasi norma getirir. Biz de bugün dikkat ederseniz her toplum kendi ahlaki kodlarına göre, kendisi nasıl yaşıyorsa ona göre koyar. Bir genel üst ahlaki kod görece sınırlıdır. Evet, her toplumda bugün insan hakları vesaire var ama günümüzde yönetilen neyse, nasıl bir kural koymak isterse herhangi bir referansa ihtiyaç duymadan kendisi koyar o kuralı. İşte bunu ilk kez dile getiren yine Machiavelli oluyor. Bunları uygulamaya geçirmiyor bu arada. Kitabında kendisi bahsediyor. Diyor ki siyaset ahlaktan bağımsız olmalıdır fikrini yine ilk kez ortaya atıyor. Şimdi bunların hepsini topladığımız zaman ahlak bağımsız siyaset, böyle dediğiniz zaman aslında laik düşünüşü de ortaya koymaya başlıyorsunuz. İnsan doğasına dair yönetilen yöneten ilişkisi, bunların hepsini koyduğunuz zaman aslında bugünkü temelleri atmış oluyorsunuz. Geriye de son bir şey kalıyor. O da o Prens kitabı ile ilgili söyleyeyim. İş Bankası yayınlarında Hükümler diye geçer. Bence daha doğru bir çeviridir. O dönemde prenslikler olduğu için o prense yönelik yazıyor. Ama aslında çok daha kapsamlı bir yöneticiye dair bir şey söylüyor. O yüzden prensten ziyade bunu hükümdar demek daha doğru. Hatta günümüzde çeviride böyle yapamayız ama yönetici demek daha doğru. Çünkü bu artık şirket yöneticileri için bile kullanılabilen bir kitap durumunda. Orada da şunu öneriyor. Şimdi insanoğlunun doğasının kendi isteklerini gidermek için, gerekirse diğerlerini devre dışı bırakmak için olan daha kötücüllüğe yakın bir doğa olarak tanımladığı için Machiavelli şunu öneriyor. Yönetenlerin kuralları başkadır diyor. Yönetilenlerin kuralları başkadır. Yönetenler diyor bu gerçeği kabullenip buna göre konumlanması gereken kişiler olmalıdır diyor. Yani orada herkes bir kere mutlaka kendi çıkarı için koşacak bencil kişiler olduğu için yönetici olmaya aday kişi, hükümdar olmaya aday kişi bir kere gücü eline geçirmek için hiç kimseye güvenmemeli ve kendisine her zaman için diğerlerinin rakip olduğunu göz önünde bulundurarak bir güç savaşı vermelidir diyor. Ama bunu da diyor yönetilenlere yansıtırsa tamamen bir güç politikası olarak diyor, yönetilenleri yönetemez diyor. Orada da ikinci bir kuraldan bahsediyor. Yani ben genel kurallar olarak söylüyorum. Yönetilenleri arasında güç, yani bugünkü deyimlerle söyleyeyim, sert güçle yumuşak güç arasında bir denge kurması gerektiğini söyleyip bunu nasıl kurması gerektiğini anlatıyor tek tek. Yani dinin yerinden tutun da toplumun nasıl yönetilmesi gerektiğine dair. İşte bu kısmı genelde yorulan, amaca giden her yol mübahtır, her araç amacıyla anlam bulur vesaire vesaire, o Machiavellist felsefeye atfedilen şeyler de buradan gider. Şimdi işin sadece bu ucunu alırsanız o zaman Machiavelli'yi tam anlayamazsınız. Ama bütün bu çerçeve içerisinde oturttuğu yere bakarsanız Machiavelli o zaman amaç için her yol mübahtır gibi bir isim olmuyor. Bunun çok ötesinde bir şey aslında anlatmış oluyor. Bunu anlayanlar da zaten bu felsefeyi ciddi anlamda günümüzde uyguluyorlar diyebilirim. Machiavelli de böyle toparlıyor.